Yawng ngwi pyaw ai, chyeju hpring ai manap rai u ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte Laga Sa online mungga group hku na anhte kalang mi bai jawm n-gun lagaw la ga. Anhte dai hpaw arau sha jawm n-gun lagaw la na mungga ga baw gaw, daw jau myit hte myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun lagaw la ga. Daw jau myit hte myu hte mungdan hpe gaw gap ga. Shawng nnan Chyum daw langai hpe shawng hti na, Marku laika daw kaba 10 kaji 45, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Ndai Chyum daw hta yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai gaw, shangun ma magam bungli hpe shi daw jau na matu, masha law law a matu mara nga na shi sa wa ai rai nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku le. Dai majaw, anhte tsawra hkungga ai nu wa ni, dai ni anhte a myu hte mungdan gaw gap ai lam hta mung, anhte kashu kasha ni yawng daw jau ai myit gasat rawng ra nga ga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai hku re. Daw jau myit ngu ai hpe yu dat ai shaloi, ndai English ga si hku i self ngu ai ga si ndai hpe langai hpra hpe bai yu dat ai shaloi, S ngu ai ndai ga si gaw hpa baw hpe tsun a ta nga shaloi, service ngu hpe tsun ai re. Service ngu gaw anhte magam bungli ni hpe i daw jau myit gasat hte anhte jawm daw jau ai lam hpe tsun ai lam re, masha law law a matu daw jau ya ai lam re. E ngu ai gaw hpa baw hpe tsun a ta, empty ngu hpe tsun ai re. Tinggyeng akyu, tinang akyu hpe n tam ai sha, tinang akyu hpe shagawm kau rai na, masha law law a matu, shawa a matu, yu rai na, tau ya rai na, ndai daw jau ai myit gasat hte daw jau ai hpe tsun ai re. R ngu ai gaw respect hpe tsun ai re. Hkungga lara ra ai, shada da hkungga lara ai, tinang a magam bungli a ntsa hkungga lara ai hku na anhte gaw daw jau ra ai re. V ngu ai gaw volunteer ngu hpe tsun ai re ai. Ap nawng ai, kadai mung n shadut ai sha, tinang a myit masin mahkra hte ap nawng mayu ai hpe tsun ai re. Esaia laika daw ba 6 kaji 8 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a amu gun hpai na matu, kadai sa na i, kadai galaw na i, nga na shaga nga ahkying ten hta, Esaia gaw ngai nga nga nngai, nga na tsun ai ga ndai gaw, shi kadai mung n shadut ai sha, shi nan daw jau ai, mayu ai myit hte nan i daw jau na, nga na ready byin ai ga hpe bai htan ai ngu hpe chye lu ga ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung gawm sa lam hta mung, ndai volunteer myit gasat i anhte kaw rawng ra nga ai. E ngu ai gaw hpa baw hpe tsun a ta, enthusiasm ngu hpe tsun ai re. Ndai enthusiasm ngu gaw myit rawt ai, sharawng awng ai myit hte anhte daw jau ai hpe tsun ai re. Dai ni anhte a dinghku kata hta, kahpu kanau, shada, kanu yan kawa hpe shada anhte ndai hkungga lara zawn re ni daw jau myit gasat hte anhte kanawn masum ai lam ra ai. Buga hpung kata hta, anhte a mungdan kata hta, anhte mungkan hta, ndai daw jau myit gasat ya aten hta anhte ra nga ga ai re, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte ga shaka dingsa pra kaw wa yu ahkying ten hta mung, ndai Abraham makam a kaji kawa, myu a kawa hku na i tai rai na, daw jau myit gasat hte wa awn lai wa sai re. Ndai Nehemia ni mung i myu hte mungdan gaw gap ai lam hta, daw jau myit gasat hte sharawng awng ai myit hte nan kadai mung n shadut ai sha, tinang a myit hte kaja daw jau mayu ai myit hte daw jau lai wa ai, ngu ai hpe mu mada lu ai hku re. Ga shaka ningnan prat de bai wa du ai shaloi mung, Madu Yesu Hkristu gaw kaja nan daw jau myit masin hte i sa ai rai na, anhte mungkan ga hpe daw jau ai ra kadawn nga ai ni a matu daw jau lai wa ai hpe mu lu ai. Yesu a kasi hpe bai yu la rai na, shi a sape ni, kasa Pawlu ni, jam jau hkam rai na, hpa tinang akyu hpe n tam ai n yu ai sha, tsin-yam hkrum, roi rit hkrum rai na, shanhte mung tinang akyu hpe shagawm kau rai na, ap nawng lai wa ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Myen mungdan hta du sa, anhte sasana sara kaba ni mung, i sasana num sara kaba ni mung, shanhte mung, ndai tinang akyu n tam ai sha, Karai Kasang a sasana magam bungli a matu asak hpe ap nawng kau hkya rai na, ndai daw jau myit jasat hte Karai Kasang a atsawm magam bungli a matu daw jau lai wa ai hpe mu lu ai hku re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a kaji kawa ni mung i nat jaw prat kaw na, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai de, dai ni du wa hkra i, dai ni anhte ndai soi na, anhte KBC ni i kau na, ndai daram madang de du hkra, anhte hpe lam woi wa ai lam ni hpe yu ai shaloi, gade yak hkak jam jau ai lam ni amyu myu hkrum tim, daw jau mayu ai myit jasat hte nan i ap nawng lai wa ai, daw jau lai wa ai ngu ai hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, mungkan hta Nobel su lu ai i Mother Teresa ngu ai wa gaw, shi hpa baw tsun a ta nga shaloi, tsawra myit ngu ai gaw shadawn na matu n re ai, tsawra myit ngu ai gaw kaja nan tatut hkrang shapraw rai na, madun ya na matu, tsawra myit jaw na matu she re nga na, ndai hku tsun da re. Dai majaw, nang masha 100 hpe n lu jaw tim pyi, masha langai mi hpe sha pyi nang jaw u, nga na shi tsun ai ga hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, Yawhan laika daw ba 14 kaji 12 hta mung tsun da ai, nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu galaw lu na ra ai, dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai, kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai i, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe i kaja nan kamsham myit hte anhte galaw yang, ndai tsawra myit hte daw jau ai ngu gaw, kaji sha kaw na kaba dik ai amu hpe mung anhte galaw lu na re, dai hta grau kaba ai amu hpe mung anhte galaw lu na re, daw jau lu na re, ngu ai hpe anhte mu mada lu ga ai re. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung i, ndai Bill Gates tsun ai i shi gaw, mungkan hta sut su dik ai jahpan hta shi lawm ai i, shi hpe lani mi hta media ni sa san ai shaloi, shi hpe, "Kai, sut su wa e, laupan wa e, nang gaw mungkan hta sut su dik ai masha re majaw, nang hta gaw sut su ai wa i naw nga a ta?" ngu na san ai. Dai ahkying ten hta shi hpa baw bai tsun a ta nga shaloi, "Ngai hpe shi laika dut jaw dat ai wa, myit su dai wa naw nga ai," ngu na shi tsun ai. Hpa majaw dai ga hpe tsun a ta nga shaloi, ndai shi laika dut dat ya wa i, shi ndai soi na n lu su shi ai ahkying ten hta, shi laika sa mari ai shaloi, ayoi bai jaw dat na matu n lu ai majaw, hkum jaw shi hpang e she jaw u, nga na shi dai hpe la mat wa. Lahkawng lang bai sa mari yang mung dai hku sha re, ayoi jaw na matu bai n lu, dai majaw n jaw ra ai nga na i, dai hku tsun ai. Dai majaw shi gaw dai hpe, shi lu su wa shani hta shi dum rai na e, dai shi laika dut ai la wa gaw sa ai shaloi i, "Rai, myit su wa e, nang hpa baw byin mayu ai, ya ngai mungkan hta lu su dik ai wa rai sai re, ya nang hpa baw byin mayu ai, tsun u," nga tsun ai shaloi, "Kai, myit su wa e, lauban wa e, i, ngai nang hpe karum dat ai shaloi, nang kaja nan ra nga ahkying ten hta ngai karum ai re, dai majaw nang ngai hpe n jaw ra sai," ngu na tsun dat ai. Ndai hpe yu ai shaloi i, tsawra myit hte karum ai lam ra nga ai wa hpe karum dat ai gaw i, kau na madung re ngu hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, ndai daw jau ai myit jasat, tsawra myit madun ai ngu ai ndai gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta grai ahkyak nga ai. Obama gaw i, shi shagrau da ai ndai Neil Armstrong ngu ai wa hpe magrau grang ai wa nga na i shagrau da ai. Ndai Neil Armstrong ngu ai wa shi tsun ai i, shi gaw shata mung de shawng nna du ai wa re i, shi tsun ai, nye a ndai salum gumhtawn ai lam gaw i, salum gumhtawn dat shagu gaw majoi n re ai, nga na shi tsun ai i. Ndai hpe yu shaloi i, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta anhte hpan da hkrum ai i, anhte asak hkrung nga lu ai gaw i, majoi n re ai, anhte ndai, anhte hpe hpan da ai gaw Karai Kasang a yaw shada lam nga ga ai i, shi hpan da shi a amyu masha ni, shi a mungdan hpe gaw gap ai hta, anhte hkrung ai gaw i, majoi n mai hkrung ai i, ndai lam hta anhte daw jau myit jasat hte shang lawm ap nawng daw jau ra nga ga ai re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha ni, Roma daw kaba 12 kaji 6 hte 8 gaw, shing rai, anhte hpe garan jaw ai chyeju majaw, langai hte langai gaw chyeju kumhpa kaga ga lu la ga ai hte maren, myihtoi htoi ga yang gaw, anhte a makam masham ang ai hte maren htoi ga, hpungtau rai yang gaw, hpungtau bungli hpe gun hpai ga, sharin achyin re ai wa gaw, sharin achyin ai amu hpe hpe shadum jahprang chye ai wa gaw, shadum jahprang ai amu hpe shachyen u ga, alu jaw ai wa gaw, n daw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw, kasang kalam up nga u ga, matsan dum chye ai wa gaw, kabu gara myit hte galaw u ga, nga i. Ndai Chyum daw hta anhte langai hkrai hpe jaw da ai atsam gaw n bung ai, langai hte langai hpe jaw da ai atsam n bung ai hta, tinang lu ai atsam hte anhte gaw myu hte mungdan gaw gap ai lam hta daw jau myit jasat hte anhte shang lawng ap nawng daw jau ra nga ga ai re. Ngai ma wa, ngai ramma wa, ngai kanu num wa, ngai kawa la wa i, ngai hku na, ngai lu ai hpaji, ngai lu ai tsi hpaji, ngai lu ai sutgan sutrai ni hte, ngai lu ai myit chye machyang mahkra hte i, ngai dang di ai daram, daw jau ai myit jasat hte i, kadai mung n shadut ai sha, jin jin rai na, anhte daw jau na matu grai ahkyak nga ai law, ngu na i tsun n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hkra hte, anhte amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta, ndai daw jau myit jasat hte, tinang lu ai atsam hte anhte yawng hkra hte jawm shang lawm ap nawng daw jau sa wa ga law, ngu na ndai daram mi n-gun jaw hpum dan dat nngai law. Chyeju ba sai, madat hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga.